Mi padre me compró esta herramienta hace un tiempo. Parece una sierra de calar normal, pero la hoja de corte es un mini sable con cadena. Sí, como los de las motosierras. Como el sable es rígido, no se doblará mientras cortamos la madera. Lo que pasa con la sierra caladora, ya sabemos, provocando que el corte vertical salga torcido. Estas piezas permiten ajustar la profundidad de corte. Sí, eso que digo parece un poco raro, pero lo vamos a ver. Este inserto es para hacer cortes limpios. Ya veremos que es muy necesario. Y aquí tenemos esta curiosidad. Es tal cual la hoja de corte de una motosierra, pero en miniatura. Tiene su sable rígido y su cadena de corte de eslabones. Son eslabones muy pequeños y están unidos entre ellos por un pasador diminuto. Siendo tan pequeños como son, me pregunto cuánto aguantarán esos pasadores el esfuerzo y el calor. El sable es bien rígido. Esto no se va a torcer mientras cortamos la madera, a menos que apuremos mucho la máquina y nos lo carguemos. Para montar la sierra de cadena abrimos aquí. Solo tiene una posición. Si la giro con la otra cara hacia arriba, no entra. El gatillo típico que tiene una rueda de ajuste de la velocidad, así está baja, y ahora alta. Del otro lado, el sistema de ajuste a 45 grados es más fácil de utilizar que el de las sierras caladoras, y una vez ajustado también queda más rígido. Entonces podemos ajustar para cortar a distintos ángulos de una forma bastante sencilla. Eso sí, siempre es recomendable comprobar los ángulos. Para el de 90 grados tenemos aquí un pequeño tornillo de ajuste que hará que la placa se levante un poco o se baje ajustando el ángulo. El inserto para cortes limpios tenemos que ponerlo con la hoja de cadena ya puesta. Hace clic y queda listo. Lo sacamos empujando la pestaña exterior. La pieza para mejorar la aspiración cubre la parte superior del sable, pero no se puede poner junto con el inserto para cortes limpios. Las piezas para ajustar la profundidad se ponen igual. Sí, es lo que parece, con ellas puestas, cortamos con la sierra inclinada hacia atrás. Este es más alto, y aún podemos poner los dos juntos para hacer ranuras de poca profundidad. Mirad qué inclinada queda. Enseguida veremos cómo corta así inclinada. Aquí no lo parece, pero estas piezas son algo difíciles de quitar, y más de separar entre ellas. El tamaño y el peso son más o menos igual que el de una sierra de calar. El sonido es más suave que el de una caladora. Y vibra menos, claro, porque no tiene sistema de vaivén. Voy a cortar aglomerado con melamina, tablero de contrachapado y tablero de pino.
La parte superior del corte es un desastre. En cambio, la parte de abajo del corte me sorprende que es bastante limpio. Mirad eso, destrozado. Pero por abajo súper limpio. Y en el tablero de pino lo mismo. Era de esperar. Esto es como una mini motosierra. Vamos a probar ahora utilizando el inserto para cortes limpios. Ahí está, bien ajustado a la cadena de corte. Pero me acabo de dar cuenta de que no le había puesto la aspiración. Ahora voy a cortar con la aspiración conectada, aunque aquí en el lateral me resulta un poco incómoda. Con el inserto para cortes limpios, la parte de arriba del corte mejoró muchísimo. En la melamina también mejoró mucho, aunque no es un corte aceptable para un mueble. Esta vez por abajo esportilló un poco la melamina. Y en la madera de pino, pues bastante bien. Me sorprende después del desastre que vimos al cortar sin el inserto para cortes limpios. Y esto está limpio. Ahora voy a utilizar juntas las dos piezas de ajuste de la profundidad. Aquí le puedo poner el inserto para cortes limpios. Al ir la sierra inclinada, necesito asegurarme de que la parte de atrás tiene apoyo. La ranura que hace tiene un ancho de 2 milímetros y una profundidad de 5 milímetros. Y esta es la ranura que hizo. Voy a probar con el truco de la cinta para intentar mejorar el corte en la melamina. El corte en ambos casos sale algo esportillado. Estaba pensando, el manual dice que no cortemos con ella moviéndola hacia atrás, pero ¿y si corto primero una ranura hacia atrás? Al ir hacia atrás la cadena cortará entrando en la madera y espero que así haga un corte más limpio. Vale, el problema es que la cadena empuja hacia abajo y me levanta la sierra. Tengo que empujarla hacia abajo y así es más difícil cortar. El primer corte no salió todo lo limpio que me esperaba. Puede que sea cuestión de práctica. Y ahora termino de cortar todo el grueso del tablero de forma normal. Vale, esto no me lo esperaba. El segundo corte no coincidió exactamente con el primero,
con el de la ranura. Ahí tengo el primer corte, y a partir de la profundidad de la ranura tenemos un pequeño escalón. En la otra cara del tablero el corte es bien limpio. Os acabo de enseñar este lado del corte, y fijaros como el otro lado del corte está totalmente esportillado, porque el sable cortó un poco desplazado hacia la derecha. Este castillo de plástico sobresale ligerísimamente del ancho de la base de metal, y cuando lo quito la base de metal queda más pegada al listón guía, pero entonces el esportillado debería quedar justo en el otro lado del corte, ¿no? Bueno, igual podría hacer lo mismo, pero con el listón guía del otro lado de la máquina. Pero la base de metal sola no apoyará bien contra el listón guía. Queda para otro vídeo intentar hacer que esto funcione, porque en el próximo vídeo haré algo con esta máquina, que me resultó más interesante de lo que me esperaba. Gracias por ver el vídeo, y si te gustan mis vídeos, suscríbete y dale a la campana.